mestre Daria e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bai ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs, bentornâts tal gno canâl Mestre Daria. Ce? Ce ise cheste? Cheste e je la ruede des emozions, la ruota delle emozioni, che aiuta a identificare, a riconoscere e a esprimere le proprie emozioni in lenghe furlane, parcè che ca sore o vin ancje scrit come che si pronunziin. Par esempli, jo cumò o soi une vore contente, parcè che o sês tornâts a cjatâmi. E vualtris, cemût staiso? Se o vês gust di fâle cun me, o podês prime scoltâ la cjançon che us judarà a imparâ come che si disin lis emozions par furlan. E po dopo vê scoltade la cjançon, o podês discjamâ lis schedis operativis che us ai metût tal link in descrizion, li che o cjatarês ducj i passaçs par podê realizâle e par discjamâ ancje lis musutis, la frece, la ruede, cu lis scritis par furlan. Al è normâl che al masculin e al feminin no son propite compagnis lis emozions. Par esempli, jo cumò o soi contente, ma al masculin si dîs content. Opûr, o soi strache, par furlan al masculin si dîs o soi strac. O soi avilide, o soi avilît. O soi pinsirose, o soi pinsirôs. O soi cuiete, o soi cuiet. O soi inrabiade, o soi inrabiât. O soi inamorade, o soi inamorât. O soi spauride, o soi spaurît. Te nestre cjançon o vin dome chestis emozions: contente, avilît e inrabiât. Ma po dopo vualtris o podês doprâ te cjançon ancje chês altris emozions che us ai metût tal link in descrizion. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? O stoi ben, o stoi ben, o stoi ben, o soi contente. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? O stoi ben, o stoi ben, o stoi ben. Graciis. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? No stoi ben, no stoi ben, no stoi ben, o soi avilide. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi. soi inrabiade. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? O stoi ben, o stoi ben, o stoi ben, o soi content. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? O stoi ben, o stoi ben, o stoi ben, graciis. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? No stoi ben, no stoi ben, no stoi ben, o soi avilît. Bundì, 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 mandi, bundì, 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 mandi, bundì, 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 cemût stâstu? No stoi ben, no stoi ben, no stoi ben, o soi inrabiât. Cjârs insegnants, cheste ativitât o podês presentâle o intal principi o in finâl di une lezion di furlan, o ancje sedi tal principi, sedi tal finâl, par viodi se a son diferencis su la emozion che o provìn. Te cjançon che o vês scoltade, o vevis dome trê emozions: content, avilît, inrabiât. Ma tal link in descrizion o podês discjamâ ancje altris musutis, altris emozions, e tacâlis o cu la cole o, come che o ai fat jo, cul velcro. Parcè che cussì, se o cjatais ancje cui fruts altris musutis, o podês ancje sostituîlis e zontâlis te vuestre cjançon. Cheste ruede, la ruede des emozions, e je stade inventade di un psicolic american par identificâ, par capî e par comunicâ lis vuestris emozions. Al è un imprest sempliç, ma une vore potent, parcè che al jude ancje a instaurâ relazions sanis, e je par ducj, par fruts, insegnants, vecjos o zovins, anzians, leaders aziendâi. Al jude a instaurâ relazions sanis cu lis personis che us stan dongje. Ogni setemane us saludi cuntun sproc diferent. Lis emozions a son come i gjats. A rivin cuant che a vuelin, no cuant che tu lis clamis.